Kumpasudung réngamém, ngo lékoda noluk kéralo anu video ko bomna gíadungkung. Aso asopé kérangarpé píngadandubo, Mising Agom Ankang 2022. Ankang pipéné opé asiné dídíko kola dupé émdaggom, nolu asin dídíko koyoka. Ayoké agom lok ankangé, appíng méposak kola ankangém bitoka. Silok sé video sé sémpiné video ko, second paper, orthat pedagogy. Pedagogy dé 50 marks aréko gíyé, odok MCQ poddhoti lo, orthat multiple choice question pé 40 marks aréko gíyé, odok 10 marks aréko ankang piné opé atpayé araipé. Édém okolok atpayéné émyémílo Mising Agom kébangé lalen bitakai Mising Agom porilot, orthat Mising Bhakha Shikshon émnam potin ko. Édé potin dok puyu anyi odokké puyu aum. Puyu anyi do dung lunam agom kokki porilot, orthat কথিত ভাষাৰ দ্বাৰা শিকন কৌশল, odokké puyu aum do dung tadnam kokki agom poirsunam, orthat শ্ৰৱণৰ দ্বাৰা ভাষা শিক্ষণ. Sé puyu anyi sokké kapé kapiné taunamé gíkanduji, kapé kapé gíyén émna ngolu ajon kídaré méla dupé. Ngosin médung kapiné taunamé gíyé, ngosin lulama émdaggom ngo noluk kolopé eta ধাৰণা দিব বিচাৰিছোঁ. Kapin taunamé gíkanduji, kapé gíkanduji. Taunamé ko sémpé gíkandung, tani lokké inyolok kosagé éddíkon. Kosak kírídém ajjar léngkantoka, odokké édém ajjara attoka. Nolu appíngé potin dém porila dupé, kala dupé, tani lokké pinyolok kosagé banyiko, orthat brain lokké, abangko brain stem, akondé care brain. Brain stem dok ager okodén émyémílo ngoluk ngaing asanam, asin dídíko konam, odok asiné dobdobaila pogla dula ngolum turmonam ager dém brain stem ager dung. Édémípé care brain dé sin. Ngolu tani hisapé lékola kola kapé dupénam maji, édém piné bélangko care brain é lubidak. Care brain dok sin kosagé banyiko dung. Édé banyi dém nolu potin do kapé duji, appíngé kadung. Oxomiya pé lumílo সু গোলাৰ্ধ, orthat lagbug tukku takke, akondé বাওঁ গোলাৰ্ধ, lakke tukku takke. Édé lagbug tukku takke dé kapiné agerém gerdangné, lakke tukku takke dé kapiné agerém gerdangné, bulu kapé gíi gísamínsula agerém gerdakji, gel ajjar alai. Édém piné taunam ko gíkandung émna nolum ngo so video sokki lubidung. Pogolo lunam agom kokki, lunam poirlot kokki, kokangém kapé poiryén. Édém 400 manggom, 500 gompir aralo adla léngkantoka. এইটো পুনৰবাৰ কৈছোঁগৈ। Aru ako dango lubipé médung, taunam ako. No poirné abu hisapé, pogolo lunam agom poirlot kokki, kokangém kapé poiryén, édém 400 manggom 500 gompir aralo ajjara attoka. Sém lumílo ngolu lupéyé, ngo potin arado kamané doying ko kiyé. Potin do kamanggom no hisapé noi, yampo poirné abukpé imílo ba poirné anépé imílo kapé poiryén édém piné agom ko no, aík agom ko no lula atsulai. Édé okkoné émyémílo, lesson plan, path porikolpona. Path porikolpona doying ko sin, lesson plan doying ko sin nolu lutagla alai. Path porikolpona dé okkoné émyémílo, odok poirnam légang ko kapayé, édé pokang dém poira kokang okkom kinnayen, odok kibur okkom inayen édém piné doying ko path porikolpona arado ngolu igela sin, orthat lesson plan ko igela sin kokang ngolu porai payé, lupé lumílo ngolu bédo bédo pédé ngolu poir pénam kídém porai payé, kapé bédo porai payéné émyémílo, bulu tatkin payé, ngoluk lubangém tatkin payé, édémpiné doyingko kadak, émpila potin do nolum kapé atbitakji, édém nolu aiyopé pogela ya, ajjara ulo adlangka. Aru ako gíkandung sémpé, tadla poyirsunam kokki no poyirné kísapé, kokangém pogolo kapé poyiri. Tadla poyirsunam do okkon émyémílo, শ্ৰৱণৰ দ্বাৰা, orthat tadnam do srobon, ai, okolok ngolu tadbekdang émyémílo atí atílok ngolu gramophone, TV lok tadbekdak, radio lok tadbekdak, mobile lok tadbekdak. Atí atílok ngolu tadbekgela kokangé poyirsuladak. Édémpiné jontrong kokki, édémpiné attar kokki ngolu kapé poyirpénamén, édém nolum potin do bojerungko ajjarla adbitak, édém kanggela ém nolu, édém sin nolu adlayé je kapé no poraiyén, kapé poyiriyén. Aru ako taunam sémpé ikandung. Tadnam lang kanané attar kokki kokangém poyirmílo, édé poyirnam dé kapila aiyé adang, ajjara adtoka. Sé khub most important, kapéné kokangém tadnané attar kokki, odokké tadnamé dunggela sin, kabeknané, édémpiné poddhoti ko dumílo, édé poddhoti dokki poraimílo kokangé aipé poyirsunamém aido. Kapé émyémílo bulu tadbekgela sin, kabeknam dé duyémílo, édé bikhoy do, édé pokéng arado bí, sé ngoluk pinyo sém aipé méngalíkdak, kapéné bulu amod promod pai, mépodak, méngadak, édémpiné doyingko kadak, émpila yam, tadnam lang kanané attar kokki poyirmílo, kokangé poyirsunamém aipé iyadak émnam agomko nolu ajjara adlayé. Kanané lang tadnané attar do okodan émyémílo, ngolu lukanné luladak TV, TV dokké dé ngolu kabekdak sin, tadbekdak sin, édémpé documentary, documentary ngolu kabekdak, tadbekdak sin. Aru udahoron, khub sohoj udahoron ngoluk alakso lodi sém duné mobile phone. Mobile phone dokké sin ngolu kokangém porailado, poyirilado. Émpila yam so, sé taunam sé khub most important, aru sém nolu ajjara adlayé émnam édung kapéné, kokangé lodémin appíngé kabekla dung je, TV ém kanggela, atí atí bhakha, language khub kom somoyot hike, bulu atí atí kokang cartoon kérém kanggela bulu lupé lumílo tí Hindi agom ba English agom kérém bulu, ai gokum noi dunggela bulum lomdana bulu, édém bulum luyirsudak. Émpila sé poddhoti sé khub sohoj poddhoti, aru sém nolu adlayé émnam édung. Émpila nolu potin dém aiyopé katoka, édé longé kamabong, longé akkomko pongkok sodubong. Odokké so aipé ménggapénam agom dé sémpé. 40 marks ko multiple choice question émnam koibo lubika. 10 marks ko nolu atpayé. Émpila ém khub ménggap danna nolu ankangém bigela, ngoluk agom sém turyar monam légangé. Royampé agerko gerla gíyépé émna ngo mélíkdung. Odokké video sém sin ngo bojeko arai momabo. Sémpé ngok sé channel sém nolu appíngé kabila ayasula dunggalok lékoda nolukkolo asin aséngém asélíkdung. Royampé sémpé ngok kéralo nolu dutei kamna ngo asin sém mélíkdung. Royampé sémpin doyingém agom doyingém atí atí dírbí doying ngok tila so channel sokki duyé. Émpila nolu ngom aya tila dulangka, nolu ayamílo noluk kéralo ngo duyé émna lusugela sé video sém sogong ledubo sa aipé.